Здравствуйте! Сегодняшний урок башкирского языка мы посвятим упражнению. Итак, тамамлайыҡ, уҡыйыҡ. Тамамларға — завершать. Тамамлайыҡ — давайте завершим. Уҡырға — читать, уҡыйыҡ — давайте прочитаем. Йәшәйем — я живу. Уҡыйбыҙ — мы учимся. Осрашабыҙ — встречаемся. Була, булырға — это быть, зависит от контекста. Йөҙмәйем — не плаваю. Өйрәнә — учится. Барабыҙ — идем. Сығабыҙ — выходим. Элина Өфө дәүләт авиация университетында уҡый. Элина учится в Уфимском государственном авиационном университете. Дәүләт — это государство. Ул инженер булырға теләй. Она хочет стать инженером. Ул — она, хочет — теләй, стать — булырға, инженером. Мин башҡорт. Я башкирка. Өфөлә йәшәйем. Живу в Уфе. Өфө — Башҡортостандың баш ҡалаһы. Баш — главный, баш ҡала — столица. Уфа — столица Башкортостана. Бында төрлө милләт кешеләре йәшәй. Здесь живут представители различных национальностей. Бында — здесь, төрлө — разный, милләт — национальность, кешеләре — люди, йәшәй — живут. Можно сказать, йәшәйҙәр. Минең башҡорт, рус, татар, сыуаш һәм башҡа милләттәрҙән дуҫтарым күп. У меня много друзей башкир, татар, русских, чувашей и других национальностей. Минең — у меня, күп — много, һәм — и, башҡа — другие, милләттәрҙән — других национальностей, дуҫ — друзья, дуҫтарым — друзей. Беҙ төрлө университеттарҙа уҡыйбыҙ. Мы учимся в различных университетах. Беҙ — мы, уҡыйбыҙ — учимся, төрлө — в различных университетах. Шәмбе һәм йәкшәмбе көндәре осрашабыҙ. Мы встречаемся по субботам и воскресеньям. Шәмбе — суббота, һәм — и, йәкшәмбе — воскресенье, көндәре — көн — это день, осрашабыҙ — встречаемся. Театрға, киноға, музейға барабыҙ. Ходим в театры, кинотеатры, музеи. Йәйге каникулда походҡа, вот здесь можно использовать и барабыҙ, и сығабыҙ. Выходим сығырға. Сәйәхәт итәбеҙ. Йәйге каникулда, во время летних каникул, мы ходим в походы, путешествуем. Сәйәхәт итергә — путешествовать. Университетты тамамлағас, моторҙар эшләү заводында инженер булып эшләргә теләйем. Тамамлағас, то есть когда завершу обучение, когда закончу университет, теләйем — хочу, работать инженером на заводе. Заводында инженер булып эшләргә теләйем.